Kada tinan ema hotu selebra Natál ho ida-idak nia maneira no kbiit ne'ebé iha. Sira ne'ebé maka moris sufisiente sei festeja Natál ho kontente, hamutuk ho família. Maibé, oinsá ho hirak ne'ebé maka moris ho kondisaun vulneravel no la iha kbiit atu festeja Natál ne'e ho sira-nia família? Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Sentidu loloos husi Natál mak lori ksolok no dame ba ema hotu, basá iha ema lubun ba lubun haklalak haksolok ho família no prepara mós prezente furak sira atu oferese ba malu nu'udar símbolu domin nian. Hodi hein kosok-oan Na'i Jesus, maibé oin seluk ho família tiu Marcos Seixas nian, ho kondisaun moris ne'ebé difisil atu hetan osan, susar ba sira atu haksolok no festeja iha loron Natál. Kada tinan, sarani kristaun iha mundu selebra loron Natál. Iha loron 25 fulan Dezembru, iha tinan ne'e kalendáriu liturjia ba selebrasaun loron Natál nian monu iha loron kuarta-feira. Selebrasaun Natál ba sarani kristaun sira mak selebra Jesus Kristu nia moris. Liafuan Christmas mai husi liafuan latín ne'ebé signifika moris-hi'as. Loron Natál ba dahuluk selebra iha loron 25 fulan Dezembru tinan 336. Iha sékulu 19, Natál komesa sai populár liu nu'udar selebrasaun família nian. No tradisaun Natál ida-ne'e kontinua no sai parte ida husi kultura populár iha mundu tomak. Molok tama ba loron Natál, sarani kristaun iha mundu, liuliu sarani sira iha kada bairru, halo preparasaun ba Natál nian, hanesan halo prezépiu ho dekorasaun no enfeita lampu Natál ne'ebé ho kores oioin. Pinta kosok-oan Jesus, Inan Virjen Maria no São José nia imajen, kompetisaun ba prezépiu ne'ebé organiza husi Prezidénsia Repúblika, iha instituisaun governu mós halo dekorasaun iha edifísiu sira. Sarani kristaun iha Timor-Leste mós selebra loron Natál hanesan loron ne'ebé hein Na'i Jesus Kristu nia moris mai iha mundu. No loron Natál sai hanesan tradisaun ida ba sarani sira iha Timor-Leste. Tama loron Natál bele halibur família, maun-alin, kolega, viziñu, hodi halo festa. Fahe prezente ba malu, inan-aman lori oan sira ba loja, hodi sosa roupa foun, no fó prezente ba oan sira, hodi kria lasu amizade iha kada uma-kain ida-idak. Maibé, diferente ho avó Beatriz Mozinho Pereira ho nia família, ne'ebé kada tinan la hatene oinsá atu selebra Natál. Maske sira rasik hatene katak Natál hanesan loron ida ne'ebé ema hotu hein hodi fahe ksolok ba malu. Avó Beatriz ho tinan 64 hanesan ema ho defisiénsia intelektuál. Durante tinan 40 ona, obrigadu toba de'it iha fatin. Avó Beatriz Mozinho Pereira moris iha loron 13 fulan Juñu tinan 1960. Hela iha aldeia Kasnafar, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Nia aman matebian ho naran Bereleki, no nia inan matebian ho naran Bisoko. Avó Beatriz oan ba daneen husi maun-alin hamutuk na'in-ualu. Husi sira na'in-ualu ne'e, ida mak forma uma-kain, feto na'in-rua no mane ida mak mate ona, no sira seluk inklui avó Beatriz la forma uma-kain. Iha tinan 1984, avó Beatriz hahú sofre moras mentál ne'e. Antes ne'e, avó konsege eskola iha Dare to'o terseira klase, maibé la remata tanba hahú sofre moras maka'as. Marcos Seixas de Oliveira hanesan alin mane husi avó Beatriz mak durante ne'e tau matan ba sira hotu, hodi sustenta sira-nia nesesidade loroloron, liuhusi ajuda ema halo servisu ruma, halo to'os hodi kuda modo, nune'e bele hetan netik osan ruma, hodi sustenta sira-nia nesesidade loroloron. Ne'ebé hahú husi Beatriz nian, husi primeiru, nia hela iha Dare, maibé eskola, hela iha família sira maka hanesan kondisaun moras ne'e ataka nia maka nia tun fali ba iha Audian. Depois to'o iha Audian, kala hela be semana, semana rua, fulan ida, pindah fali mai Vila Verde. Mai Vila Verde, mai halo to'os ne'e, tun ba maka moras ne'e kona nia ne'ebá maka moras kona tiha ne'e. Bainhira avó Beatriz hahú sofre moras ne'e, família preokupadu tanba la hela hakmatek iha uma. Nia hanesan uluk foufoun mosu ne'e moras fuik. Ne'e nia baku ema mós mak ne'e, halo mate ema mós mak. Ne'ebé ami hanesan tuir maka'as mak lori nia mai uma. Mai futu. ne'e sei iha buat laran. Mai iha ne'e di'ak uitoan. La hanesan koletivu moras ne'e ami buka ema 11, maibé la di'ak. Ne'e mak to'o agora hanesan moris hanesan Katólika, be hanesan ha'u sunu Ramos hodi be aguenta, basa de'it mak hanesan nia sai, hanesan bilang. La halai mai, la halai ba ida. Iha fatin de'it. Han ne'e nia han, maibé hariis ne'e, presiza ema hariis. Siak. Se la siak be nia la fó atu hariis ida. Antes ne'e mós, avó Beatriz hetan apoiu ai-han husi Ministériu Solidariedade Sosiál, maibé la'ós kada fulan. Ajuda kala dala rua, dala tolu ida-ne'e. Ne'e husi sosiál, ne'e hahán, hanesan kona-ba hahán, foos, mina, koto, masin-midar, kafé, konta ajuda hanesan buat lubuk ida. Bainhira atu tama ba loron Natál, avó Beatriz ho família ne'e la iha preparasaun atu selebra Natál hanesan família sira seluk. Importante liu ba família ne'e mak oinsá atu sira bele kontinua halo servisu hanesan loron sira seluk, nune'e bele hetan netik osan ruma hodi sosa ai-han. Ne'e sente ba ha'u, sente di'ak mós. Ami hanesan maluk sira bele hanesan, ami moris hanesan baibain de'it. Tanba kondisaun uma laran mak hanesan ne'e hela, mesak hanesan bá mai, bá mai sente ba ladún ba saida be. Hanesan moris baibain de'it. Hanesan uluk hanoin ba misa agora hanesan ha'u mós servisu, servisu mós misa ba seidauk tuir, ladún tuir. Hanesan sidadaun no sarani ne'ebé moris iha sosiedade nia leet, sira sempre apoiu atividade sira husi igreja no governu nian. Kona-ba agama nian, halo servisu ami ajuda, Estadu nian ba ami ajuda. Misalnya be servisu hanesan ne'e, ami nian moris baibain de'it. Tanba la iha ema atu ajuda ita atu bele ita mesak halo ida-ne'e halo ne'ebá, hanesan kaer liman mak la to'o. Ne'ebé hanesan ohin ita ko'alia ne'e moris baibain de'it. Ladún halo hanesan ne'e hanesan ne'ebá mós lae. Hanesan baibain de'it. Ajuda hanesan uluk bolu dehan be. Ne'e mak ajuda mós. Di'ak ida ajuda, di'ak ida seidauk. Hahán iha, hahán hanesan ajuda ba mai ne'e iha. Hanesan roupa mak seidauk. Karik bele governu bele ajuda, alin feton Beatriz, bele lori ba iha fatin ne'ebé mak ita-boot sira kura. Família no autoridade lokál ne'ebé hela besik ho família vulneravel ne'e, sai sasin no sente preokupadu ho família ne'e nia kondisaun moris. Nu'udar umanu ida, sentimentu triste sempre iha, bainhira haree direta ba sira-nia moris, ne'ebé dala ruma atu han hemu de'it la iha. Hanesan daudaun agora loron boot, Natál. Ne'e, ema seluk kontente, mas sira triste nafatin. Sira triste tanba agora ho kondisaun ne'e, sira oinsá atu buka osan ruma hola sira-nia presiza, nesesidade uma laran hanesan hatais ruma, hena ruma. Ne'e difisil lah, liman, ne'e difisil. Ida-ne'e, Natál ne'e, ita hotu-hotu bele kontente, mas maibé iha sira triste nafatin. Lia menon ba ita-nia governu, ita-nia prezidente Estadu, mós bele tau mós lei balu para, maske la haree nia tinan, mas iha instituisaun balu bele fó ajuda para hanesan alimentár, hahán ruma ba sira fulan-fulan para bele. Tanba agora hanesan daudaun Beatriz, agora nia alin ne'e, nia mesak, sira oan la iha. Agora sira mesak. Entaun halo problema ida ba nia alin ne'e, nia labele sai. Nia labele sai ona, sai fatin ne'e. Entaun nia tenke hein nafatin nia biin ne'e. Entaun atu loroloron buka netik be hahán ruma, osan ruma araska. Daudaun ne'e mós, avó Beatriz seidauk asesu ba subsídiu idozu no inválidos, tanba seidauk preenxe rekizitus iha dokumentus. Ita-nia governu mós presiza tau matan ba moras mentál, hanesan defisiénsia, sira-ne'e presiza ita-nia governu mós tenke tau matan, tau matan. Tanba uluk iha 2008 ne'e, nia hetan tiha, mas liu kedas tinan hira to'o agora, nia la hetan. Tahan de'it dokumentus ne'e. Mas ita haree señora Beatriz ne'e, agora idade tan. Ne'ebé ami mós buka meius hela hodi halo duni dokumentus maka aprova, ami hamutuk fali dehan ita tenke bá lori nia bá hasai nia hotu, halo nia eleitorál, halo nia BI, halo nia RDTL. Entaun, ne'e mak foin lalais, ami halo fali, iha fulan hira liu ba ne'e. Ne'e mak mai ami, ha'u rasik bá tama fali iha Ministru Sosiál, para hodi ajuda fali. Maibé sei prosesu hela, dala ruma, iha dezembru ne'e, dala ruma keta iha aprova. Selebrasaun Natál sempre repete kada tinan no akontese iha fim do ano. Tanba ne'e, bainhira atu tama ona iha fulan dezembru, ema barak haksolok tebes, liuliu ba sira ne'ebé kbiit iha hodi festeja Natál. Maibé, hirak ne'ebé mak moris ho kondisaun la sufisiente, selebra tuir sira-nia kbiit, hirak ne'ebé mak kbiit la iha liu, sei selebra Natál iha silénsiu nia laran. Be realidade. Ora, realidade ne'e iha ne'ebé, ita liga ba Eukaristia, ita liga ba komuñaun, Natál loroloron, la'ós Natál 25 de'it, ne'ebé ita enfeita ita-nia uma, ne'ebé festa barbarak ita hanoin, maibé liuliu festa ida ne'ebé maka ita bele selebra loloos ninian ne'e, hanesan ema sarani, atu Jesus labele falta iha ita-nia vida ne'e, maka saida, maka komuñaun ne'e. Bainhira ita misa, ita bá misa, Jesus mai tun ba ita. Jesus mai moris iha altár. Prezépio agora ninian ne'e maka altár ne'e. Bainhira amu sira dehan, ne'e ha'u-nia isin, hola bá han bá, ne'e ha'u-nia raan, hola bá hemu bá. Ya, ida-ne'e Jesus moris iha altár. Ba ita hotu-hotu moris iha mundu, bainhira maka amu lulik ida selebra misa iha naran fatin ida, ne'e halo Natál ida mak ne'e. Maromak la'ós husu ó bá misa ka la bá misa, nia husu ó, ó halo di'ak ruma ba ema seluk ka lae. Ne'e duni iha komunidade ida ka, ou sosiedade ka, buka para atu bele iha loron ne'e fó netik kontente ba sira ne'ebé vulneravel liu. Fó esmola ruma ka, fó prezente ruma ka, para sira mós sente dehan ne'e mós be, Maromak book ema sira-ne'e nia laran, maun-alin sira-nia laran, ne'e Maromak mak mai vizita. Dala ruma imi husi GMN mós lori bá, bá atende ema kiak-oan ruma, sira kontente, agradese, ne'e Maromak mak haruka mai, mós la'ós ami GMN mak mai lae, Maromak mak haruka. Entaun, buat Maromak book ita-nia fuan, para ita hadomi ema seluk, tanba ida-ne'e mak lei, hadomi Maromak liu sasán hotu-hotu, hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Ó bá taka liman, taka liman ba igreja, maibé ó la atensaun ba ó-nia maluk ne'ebé mak iha ó-nia uma sorin ka, terus hela iha ó-nia uma sorin, ó la liga, ne'e la'ós be moris sarani lae. Ita-nia dimensaun vertikál mak ita buka Maromak, hadomi Maromak, maibé bainhira ita hatudu ita-nia domin ba Maromak, Maromak haruka ó bá hadomi ó-nia maun-alin sira. Se balu sente Natál ne'e baibain tanba ida-ne'e, tanba ita la hatudu Jesus. Tanba Jesus ne'e mai moris ba ita ida-idak iha Eukaristia, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, maibé moris fali ba ema seluk husi mós ita. Haklaken Jesus, hatudu Jesus ba nia. Ne'e maka Amu Papa iha orfanatu Alma ninian ne'e ko'alia dehan, imi buka tau matan ba malu, tau matan ba kiak sira, tau matan ba ema hotu-hotu ne'ebé presiza. I kuandu ita tau matan ba malu ona ne'e, ita hatudu Maromak ba ema. Entaun ema labele sente ona dehan ha'u ne'e baibain de'it. Tanba ita ema ne'e la'ós baibain. Ita ema ne'e Maromak nia oan. Ita hotu-hotu iha direitu atu haksolok. Entaun ita tenke akompaña malu. Se maske simples, mas ita bele halo uitoan. Ha'u la iha oho karau ka oho bibi ka, maibé ita bele halo festa ki'ikoan oan iha família nia laran, fó prezente oan ba malu, para atu, maibé ita sente, ita-nia sentru festa nian ne'e mak Jesus Kristu. Importánsia loloos Natál nian nu'udar tempu espirituál ba sarani sira, Natál la'ós selebrasaun de'it, maibé momentu ida ne'ebé Jesus Kristu nia moris sai nu'udar sasin kona-ba prezente furak Maromak. Iha loron hirak tuirmai, signifikadu Natál nian tenke sai signifikativu iha moris loroloron nian. Maske dala barak selebra nu'udar tradisaun globál, maibé esénsia selebrasaun Natál nian mak espresaun solene gratidaun nian ba Maromak ne'ebé prontu atu haraik an hodi sai ema. Husi selebrasaun Natál, hanesan loron ida ne'ebé sarani hotu hein ho laran manas. Tradisaun saida de'it bele dekora uma ka halo obra teatru ida. Bele halibur família, hatene istória no signifikativu Natál nian, halo selebrasaun ida-ne'e sai memoravel liután, no konvida ita hotu atu reflete kona-ba mensajen no esperansa ne'ebé Jesus Kristu hanorin. Ema hotu-hotu hakarak haksolok no kontente iha selebrasaun loron Natál, nune'e mós tiu Marcos Seixas ho família, maibé ksolok ne'e la to'o ba sira. Espera selebrasaun Natál tinan ne'e, bele fó liután esperansa moris fiar nian ba ema hotu ne'ebé kuran ksolok no domin, atu ho Maromak nia tulun, sira hetan liután laran luak no tulun maluk seluk nian, hodi hakmaan naha moris. Ekipa kobertura, GMN.